Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 14 tarík Februari 2025, cúkkurbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. ARSA r perecani, Arkanor hálot. Arkan raijjo Mondu cóorot Rohingyar cisbis lutfat Mog bagir. Kolbiyar hókumotor zimmadar loi Bangladec loi mocwara Rohingyar hálot. Arkanor Poto cóorot militarir hámla, decittar mot. Hóboror tofsil. Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA Al Yakinor torfóttun perecanir sáte elan gorí aiyér dé Arkanor hál haliyot din bodin beca perecanit lasat foóñsor goi hoiyóre yó ARSA r membor uggwar torfóttun Twitterot lekí aiccé dé yíanor fuañtiyana Arkanot Mog bagiye Rohingyar uore torikar uore zulum ókkol beca beci goríyore aiyér dé yían beca Rohingya lakkán perecani lagede hotá hoiyóre yó ARSA r torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fuañtiyana Arkan raijjor mazé zaga zaga Rohingya ókkol táke dé ítarare yó barazori zagattún tulí dedde yían ekkán Mog bagir honókkán mossús asé hoiyóre yó ARSA r torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkanor wotoni decitta Rohingya koumore nizor koumottún basai de torika loi ham gorá foredde óile hár dhái ettefak ói zagói foribó hoiyóre yó ARSA r membor uggwar torfóttun elan goríyore aiccé. Yían óiye dé ARSA report. Arkanor Mondu cóorot asé dé Framfuru hóde yíanor Rohingyar duandara ókkolottún Mog bagi ókkole lutfat gorí lizar goi dé yíanore Arkanor perecani sát, Arkanor Mondu cóorottún perecanir sáte elan goríyore aiccé. Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole Framfuru hóde yíanot dó aró bazar ókkolot zaiyóre Rohingyar cisbis ókkol lutfat gorí liyane dé thaimor mazé zodi thiañ magedde óile aró dómki ókkol diyóre aiyér dé yíanore yó Arkanottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fuañtiyana ehónor thaimor mazé Arkanor Rohingyar cisbis ókkol din bodin Mog bagi ókkole lutfat gorí lizaiyóre aró Rohingyar uore elzam ókkol diyóre ARSA loiyóre taalukot goros hoiyóre duainna ókkolore beca dómki ókkol Mog bagiye diyóre aiyér dé yíanore yó perecanir sáte elan goríyore aiccé. Yían óiye dé Mondu report. Kolombiyar hókumotor zimmadar Bangladecót asé dé yá uggwá loiyóre Bangladecór hókumotor zimmadar Tohid Husen loiyóre boiçókot Dhakar mazé mocwara gorí aiccé dé íbar mazé Bangladec loiyóre dó Kolombiya loiyóre bálai torika sáse sósodorir goríbar babote mocwara gorí baade Arkanor decitta Rohingya Bangladecór kemot asé dé ítarar babote yó Kolombiya loiyóre Bangladec loi mocwara gorí aiccé dé yó asé. Rohingyar fúañti Kolombiyar torfóttuno tíaiyóre modot gorí zaibou hoiyóre yó Kolombiyar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Rohingyar wafesir mamlar babote yó hár thaimor mazé Kolombiya dó aró dec ókkolottuno cámil onnán beca zoruri hoiyóre yó elan goríyore aiccé. Ar dhákor torfóttun Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Dhaktor Muhammod Yunus loiyóre Dubair hókumotor zimmadar Al Fasi loiyóre boiçókot mocwara gorí aiccé dé íbar mazé Bangladec loiyóre Dubai loiyóre bálai torika sáse sósodorir goríbar babote dó Rohingyar babote yó Bangladecór torfóttun Dubair hañsé elan goríyore aiccé. Yían óiye dé Advisor report. Arkanor Poto cóoror mazé militari kaunsilor torfóttun hámla gorí aiccé dé íbar mazé decitta duizonor mot óiyoré beca noromor hál haliyot loiyóre sair zon gáil óiye dé yíanoré Poto cóorottún BBC hóboror mazé zanaiyóre aiccé dé yó asé. Arkanor uore din bodin militarir torfóttuno jet plane loiyóre hámla ókkol gorí aiyér dé íbar mazé beca beci decittar mot óiyoré aiyér dé yíanoré Rakháinde dó Mog bagi hóde ítarar torfóttuno elan goríyoré aiyér dé yó asé. Arkanor wotoni decitta ókkol ehónor thaimor mazé din din dhorot asé dé yíanoré yó BBC hóborot leikké. Yían óiye dé BBC report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.